Аԥсны амилаҭтә економикаҿы ақыҭанхамҩа аҿиара даара акрызҵазкуа усуп. Ақыҭа аҿиаразы анхаҩы иааирыхуа ауҭраҭыхи ашәырхгеи даара ирацәазароуп, насгьы ҳаԥсабара аҳауатә ҭагылазаашьа ҳхы иаҳмырхәар, ақыҭанхамҩа аизҳара аус кәадахоит. Аԥсуа адгьыл иқәааирыхуаз ауҭраҭыхқәа зегь раԥхьа игылан аџьықәреи. Ҩнаҭацыԥхьаӡа ацә-уӷәқәа змамыз шамахамзар иуԥыломызт. Насгьы, атехника ухы иархәаны иуцәаӷәартә еиԥш, анхацәа адгьыл иашарсҭақәагьы рымамызт. Иара иахьагьы ирацәаҩуп ақыҭақәа рыҟны ус еиԥш зынхаратә дгьылқәа ирықәынхо. Аха ус егьа иҟазаргьы, анхацәа рус ишаҿыц иаҿуп. Ааԥынратә усқәа шааилакгьы, анхацәа амашьына-технологиатә станциақәа арыдҵаалара иалагоит. Аԥсны араионқәа зегьы рыҟны еиқәыршәаны ирымоуп амашьына-технологиатә станциақәа. 2007 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсныҟа иааган адгьыл аус адулара азы иаҭаху атракторқәа. Аха иахьазы ақыҭанхамҩаҿы аус зларуа атехника араионқәа зегьы рыҟны иахьысҳахьеит. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, атехника азҵаара ӡбамхар, урҭ ухы иаурхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлар алшоит. Аусура азыҳәан ихиоуп, аха сынтәа хәыҷык иаара ԥырхагахазар ҟалап, аха ацәаӷәара зҭаху маҷуп иаҳа ҵыԥх аасҭа. Ҵыԥх, ишыжәдыруа еиԥш, ус амалаҳә иҳәаны иҟану изакәу сыздырам, аха сынтәа даара алаҵара зҭаху, иҳазҳәо, иааиуа изҭаху маҷуп иаҳа. Аха ишыҟазаалакгьы иахьатәи, вот, иацтәи амш азыҳәан Аԥсны иахьабалак араионқәа рҟны ицәаӷәоит 632 гектар аҟынӡа ицәаӷәоуп. Уи иҵегь иаҳахар ауан, аха, ишыжәдыруа еиԥш, аарҩара ақәшәаны иҟоуп, ҩымчыбжьа иреиҳаны ашьурҭ узымцәаӷәо иҟаланы иҟан иахьабалак раионцыԥхьаӡагьы, аладагьы аҩадагьы. Ус раионла уалагозар, Гагра араион 85 гектар аҟынӡа рцәаӷәахьеит. Гәдоуҭа араион 220 гектар рцәаӷәахьеит. Аҟәа араион 12 гектар, Гәылрыԥшь араион 25 гектар, Очамчыра араион 150 гектар, Тҟәарчал 55 гектар, Гал 85 гектар аҟынӡа рцәаӷәахьеит иацтәи амш азыҳәан. Араионқәа зегьы ирымоу атехника еиқәыршәаны аусура иазхиоуп ҳәа азгәарҭоит амашьына-технологиатә станциақәа рнапхгаҩцәа. Амш ишаарнаҭалакгьы ирыдҵаало анхацәа рымаҵ руртә еиԥш атракторқәа хианы игылоуп. Аарҩара хәыҷык иҟалаз рус еиҵанархоит ҳамҳәозар. Нас ара еимактәу ауп, егьиуп, адгьыл ихауа ҳәагьы ауп, ихамуа ҳәагьы ауп. Уажәы ииаша уҳәозар, Лыхны ақыҭеи, Дәрыԥшь ақыҭеи, Хәаԥи, Муаҭҳареи аԥхьаӡа иуцәаӷәозар, Хыԥсҭа ҳәа ихашҭуа инадкыланы. Убри ашьҭахь ауп ацәаӷәара ҳаналаго, абарҭ рҿы нас ҳаалгом, егьума ҳҳәоит ҳанеилагьы. Уажәы сара нас, шьҭа сықәгылеижьҭеи 18 шықәса ҵуеит абри, абра аус зуеижьҭеи МТС аҿынтәи. Уи са саԥхьаҟа иҟазгьы ыҟан, аибаб Сирон ҳәа даҟан. Убригьы, нас, ҳахәыҷқәа мышьҭа ԥыҭк ҳхыҵит, урҭ раԥхьаҟагьы абра апрактика саауан аамҭала ашколқәа ҳанырҭаз егьыз. Аацы ақыҭа, Абӷархықә ақыҭа ацәаӷәара иалагон маи анынҵәалак. Избанзар, Аацы ақыҭа адгьыл, абни апочва ҳәа иҟоу, убра амусор амоуп, асра амоуп, аҽакоуп абри аҟынтәи. Попозже ианырцәаӷәалак ишьҭахьы, нас, ачқәра ианыларҵалакгьы еихьӡаӡом, ачқәра ахыгуеит ҳәа иԥхьаӡан. Ари ҳа ҳҟын, астанциа дааин иҳәеит, атрактор цеит, былтәгьы дашьҭамлароуп ауаҩы ирыххо, ииҭаху ааҵаны, иахьа 3000 мааҭ роуп гектарк зыԥсоу, ани ахатәы трактор змоу, иахьа 5000 мааҭ иаҵаны дцәаӷәаӡом. Уи хәыҷык ирҳәарц рҭахӡам, аха убыс ауп аҭагылазаашьа шыҟоу. Астанциа данааилак, абри, аиҳабы имоуп, икыдуп абраҟа, иахьубар иубартә иоуп, изеиҭеиҳәоит, ҭелла дасыргьы иарҳәоит, дааит, еицәажәеит, атрактор цеит, иаанӡеит, аха шәымбо уажәы Ҷлоу, Очамчыратәи астанциа аҟынтәи уатаԥ ацәаӷәара ҳәа аӡә даауеит, гектарк сымоуп ҳәа. Гектарк азыҳәан атрактор нахьхьи уатаԥ ашьҭра ушьурҭ иажаӡам. Абарҭ ақыҭа хадацәа ираҳҳәахьеит, ирылаҳгалахьеит зныкымкәан ажәа, еизыжәга изҭаху шәҳабла. Ари аҟәаҟәара, ачалтра, уи 1305 мааҭ иаԥсоуп. Нас такыла ишыҟоу шәымбо, ҳа ҳадгьылқәа усгьы иужьны иҟоу амассив ҳәа изышьҭоу урҭ имаҷуп ҳа ҳҟны. Измоу абас иҭагьежьлароуп уи, хымԥада еиҭах иацнаҵоит, аха уи дара-дара еицәажәоит уа аҭыԥ аҟны ианеиқәшәо. Адгьылқәа реиԥшымра иахҟьаны иԥҽуа атракторқәа маҷым, аха урҭ амаҵ рзызуа аныҟәцаҩцәа рнапала реиҭашьақәыргылара рҽазыршәоит. Насгьы атрактор аиҭашьақәыргыларазы амаругақәа риура даара ицәгьоуп, рыхәқәагьы мариам. Иахьа ацәаӷәара азыҳәан иԥхьаӡаны иҟоу атехника 75 трактор ҳамоуп. Убарҭ рҟынтәи тракторк аус руӡом, избан акәзар, даараӡа рыхәқәа цәгьахеит, амԥахәқәа атрактор злеиқәҳаршәо. Убарҭ атракторкы иахьа аус зымуа игылоуп. Аха егьырҭ атракторқәагьы иахьа аусура иҭыҵны тракторк акамыхькәан иаанымкылакәан, даара имаҷуп, избан акәзар, атракторқәа ааԥсахьеит, дара ирыхәҭоу аус мҩаԥыргахьеит, уи азыҳәаны имаҷуп. Нас ҳара ҳҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа Аԥсны зегьы ижәдыруеит, ацхыраара ӷәӷәаӡаны ҳара аҳәынҭқарра аганахьала иҳазрыҭаӡом, ишахәҭоу еиԥш, инагӡаны. Убри азыҳәаны имаҷуп аремонт ахьыҟарҵо, уигьы астанциақәа еиқәыршәаны ибзиан, диагностика шахәҭоу иҟаҵаны, уи зегь ҳамаӡам ҳара. Аминистерство иҳарҭаз ҳарҭеит, егьыс амагазин ауп, сцоит, иаахын иаазгоит, абри. Мо, амагазин ҳамоу иахьа Аԥсны иуҭаху ахы? Бармашь иҟоуп, Аҟәа иҟоуп, Очамчыра иҟоуп, Хабалак иҟоуп, амала рыхәк ааимеҭоуп. Уи иара ҩахьынтәи иааугозар наҟ, уи ианамулак, Краснодар ателефон сасуеит, уа амагазин ауп, Краснодарантәи шьыжьымҭан абра асааҭ 4 рзы ирыман иааиуеит. Нас, основной абыржә иахьатәи аамҭазы ҳаниҭаху ҳаргеит, аха уажә диск сцепления аҭахуп. Уи акы амацара акы. Уажәы арҭ иаарго иаажәгаанӡа ҳабра са сыԥшуа сгылар, абыржәы быжьба ҳамԥсахыр, сцеплениақәа, сцеплениақәа ҳаԥсахт, адискқәа ҳаԥсахт. Абыржәы абри аминистр дихьынтәи иман даауеит, ҳабра сизыԥшуа сгылар. Это уже уи усураӡам иҟоу. Адгьылқәа иҟоуп имчымхо. Ари ҳа ҳтәы усгьы ҳадгьылқәа, ақыҭа ануанца адгьылқәа зегьы даараӡа иуадаҩуп ацәаӷәара. Иҟоуп аҭыԥқәакгьы абри џьара даара ихҟәымшәышәу. Аха адгьыл ахьымчу, атрактор усгьы нас, ари ҳара усгьы ианаҳцәаӷәа аамышьҭахь ҳааҳәны ҳахәаԥшӡом. Уа хаҳә кажьуп, уа тиграф кажьуп, атросқәа кажьуп, иҟам егьыҟаӡам. Адацқәа, абри нас усгьы егьамчымхазаргьы хцак ҳәа нас иаҳцәаӷәоит, инхар зҭаху ҳаицхраауеит. Ԥхасҭак аниулакгьы шәтехника, избасҳәара, иҟазҵо аусуцәа шәымоума, мамзаргьы дара аныҟәцаҩцәа рыла ус? Ҳазегьы ара илх ҳамаӡам, аиҳабыгьы аӡәгьы дҳалаӡам. Ҳазегьы ҳаицхырааны иҟаҳҵоит. Уажәы қәак, ҽнак қәак анлеи, нас ҳазегь ҳаицхырааны абригь ҟаҳҵоит. Амш ахьынӡацәгьоу. Амш ахьынӡацәгьоу абра араҟаҵара ҳаҿуп. Амш аабзиахт, иаразнак арахь ацәаӷәара ицоит. Иахьа убыс ргәы иаанагоит, иахьа даазар хә-гектарк зыҟаимҵеи ҳәа. Иҟоуп ҩба-хԥа гектар ахьузыҟаҵо, иҟоуп гектарк ада ахьузыҟамҵо. Насгьы атехникагь зынӡа иҿыцӡам, иԥҽуа рацәоуп, зны-зынла ҳанеилахоуп, аха зегь дроуп, сынтәа убыс аӡынра зегьы-зегьы ҳҽеиқәыршәаны, убыс атехника ҳҽеибыҭаны аусура ҳалагеит. Рыфатә, рыжәтә, аԥсуа ҵас, анхацәа, нас ажәытә иаабац зегьы-зегьы анхара иааӡаз, анхаҩы иааӡаз, ихшаз ҳауп, ауаатәыҩса ду. Убыс иаҳԥылоит дасу акәты шьны иаазгода убап, ашәха шеибго иаазгода убап. Ну, аԥсуа ҵас иҟауҵо пату ақәҵан, шьыри иҵегь ирзыҟасҵандаз уҳәартә еиԥш, абас ауаатәыҩса агәаҳәара рыман, абас ирацәаҩны иаҳбоит. Са схаҭа ҳауаажәлар ирзеиӷьу ҟалар схаҭа еигәырӷьо соуп, пату ақәызҵо ҳауп, аҷкәынцәа аус зуагьы иргәаҳәаны аус руеит, пату ақәҵаны. Ус аҿар шәымоу? Иҳамоуп аҷкәынцәа, абыржәы ҿыц хҩык иааин сынтәа иаҳзалагеит, ицқьыцқьаршьаӡом рус, атрактор дақәтәаргьы пату ақәиҵоит, акәаҭангьы, аҳәынҵәа ихьшьыргьы акагьы хьаас имаӡам, аусура зҭаху аҷкәынцәа ҳамоуп. Ҳаргьы иашаҵәҟьаны руаҩ иазыҟаҳҵоит, ргәы каҳажьӡом, шәхаҵкы ҳцаат ҳәа ҳзықәгәыӷуа аҷкәынцәа ҳамоуп ибзиақәоу. Иахьа Аԥсны амашьынатехнологиатә станциақәа амаҵ азызуа аусзуҩцәа маҷхеит. Аҿар ашкол ианалгалак ашьҭахь, иреиҳау аҵараиурҭақәа рыҟны еиуеиԥшым азанааҭ рацәа алырхуеит. Гагратәи амашьынатехнологиатә станциа аҟны абар уажәшьҭа хышықәса ирықәуп атрактор амаҵ азызуа рырҵаратә курсқәа аартны ирымоуижьҭеи. Аха анапхгацәа ишазгәарҭо ала, даара имаҷуп аҿар атрактор аныҟәцара агәаҳәара змоу. Гагра араион, аиаша азыҳәан, иаартны иҳамоуп ҳара абри атрактористцәа аҵара ахьырҵо, удостоверение ахьраҳҭо, аха изҭаху убрахь даараӡа имаҷым, аӡәгьы дыҟаӡам. Иаҳҳәеит знык, ҩынтә, ақыҭацыԥхьаӡа ирылаҳҳәеит, аха макьана инеиз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри аганахьала даараӡа ҳус бааԥсханы иҟоуп. Избан акәзар, иахьа аус зуа абыргцәа рхаҵкы сцаат, урҭ иахьынӡарылшо аусура иаҿуп, иахьагьы дара роуп иҳаҵаз ҳәа иҟазҵо, аха дара рымч ақәымхо иалагеит, убри азыҳәаны аҿар ҳҭахуп изҭаху. Уи ақыҭацыԥхьаӡа, ақыҭа ахада инаркны, араион ахада инаркны, зегьы-зегьы уи хьаас иҳамоуп, иахьа даара иџьабараны иҟоуп убри аус. Избан акәзар, уажәы ҽа шықәсык, ҩышықәса рышьҭахь иҵегьы имаҷхоит, аҿар ирҭахӡам, аҿар абри ахәаахәҭра, аҭира, аагара убри иаҳа еиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡоит дара. Атрактор иақәтәоу шамахамзар аӡәгьы Шәатрактор иақәтәақәоу аныҟәцаҩцәа иара акахьаргьы дара аҟаҵашьа рдыруеит, нас уи аамҭа агоит. Арҭ амала, абри дара атракторқәа еибызҭо реиҳа адәахь, Лукашенко иҿы арҭ реиҳа ирҵеит дара. Аболт иалоугьы уарҳәоит, аразмергьы, аподшипникгьы дгылоугьы уарҳәоит. Уара сеиздыруа сҳан, мамоу, уара уакәӡам, иудра ҳа ҳауп издыруа ҳәа уарҳәоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрреи русеицуратә еиқәшаҳаҭрала агәра дыргеит иаарласны Аԥсны ақыҭанхамҩа техникала ишеиқәдыршәо. Ақыҭанхамҩа аминистрра амашьынатә технологиатә станциа аиҳабы ишҳаиҳәаз ала, ҳазҭоу лаҵарамза анҵәамҭазы атехника Аԥсныҟа иҭаргалоит ҳәа агәыӷра рымоуп. Сгәы иахәангьы шәасҳәоит, сгәырӷьангьы шәасҳәоит, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәаны абри кырынтә иҳаԥсаххьан, асписок ҟаҳҵахьан иаҳҭахыз, алада, аҩада иҳашьҭхьан, аха абыржәы ишьақәыргылан иҟаҵаны иаҳҭаху ҳаилацәажәара иаҵанакуа атехника зегьы-зегьы абри амза анҵәамҭа азыҳәан идәықәлап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Ус иара иарбан техниказ? Зегьы аԥхьа иргылан абри излацәажәо атракторқәа, ҳара шәымбо уажәы атракторқәа иҳамоу адгьыл ҳҟны имчуп, хәыҷык иаҳа энергонасыщенный тракторқәа ҳәа иҟоуп, абри МТЗ 1221 ҳәа иҟақәоу убырҭ ҳзаауеит. Нас уажәы ҳҭагылазаашьа збоит ахәшәтәра азыҳәан атракторқәа, опрыскиватель ҳәа изышьҭоу, убырҭ, избан акәзар, иахьа зегьы хәышәлатәхеит, убырҭ ҳзаауеит. Излацәаӷәо акәаҭанқәа, убырҭ ҳзаауеит. 200 миллион инацны рыхә атехника иахьа Урыстәыла аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩа министрра убыс аилацәажәара ҳамоуп иҟаларц азыҳәан. Сынтәатәи ашықәс азы амашьына-технологиатә станциа иадҵаало анхацәа рхыԥхьаӡара рацәам ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Анхацәа ақыҭақәа рҟны адгьыл иқәаарыхуа маҷхеит, зегьы ақалақь ахь иԥшуеит ҳәа азгәеиҭоит Мурман Џьапуа. Аԥхьа иргылан са сгәы иаанаго аекономикатә ҭагылазаашьа Аԥсны иахьабалак. Уи изҭаху рацәазаргьы ауеит, аха шамахамзар арахә змам аԥшлаҵара даҟәыҵ, убысоуп гәаанагарас исымоу. Абри рахәык змоу аԥҳә азыҳәаноума, аҭәа азыҳәаноума, убырҭ ацәаӷәарақәа мҩаԥыргоит ақыҭақәа рахь. Уи змам зегьы агород ахь иԥшуа, урҭ иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Аиеи, аха уеизгьы абысҭа афара аԥсуа даҟәыҵрым ҳәа сгәы иаанагоит. Дара ртәала ус згәы иаанаго дыҟазар ауеит, иаасхәап, иаҳа исзымариахоит, иаҳа аџьабаа адызбалаӡом, ус иҟақәагьы ыҟазар акәхап. Ақыҭанхамҩа ԥхьаҟа агаразы зегь ҳаидгыланы иҳалшо ҟаҳҵароуп. Адгьыл иқәаарыхырц зҭаху зегьы рзы алшарақәа ыҟазароуп. Аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара рымазароуп анхацәа. Нас ауп даргьы агәаҳәара роуны ҩнапыкла анхара рҽаназыркуа.